Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fili ʻe he ʻOtua. Potu folofola: Kolose vahe 3 veesi 12. Ko ia ke mou fai ʻo taau mo e kau fili ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku tapu mo ʻofeina ʻo mou ʻai, ʻa e fatu ʻoku langa ʻi he fai meesi mo e angaʻofa, mo e fakaʻakiʻakimui, mo e anga kātaki, mo e anga mokomoko. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa ʻeku Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakafetaʻi hoku laumālie he ʻaho foʻou ko eni, ʻa hoʻo kei fie taki siʻeku fononga fakaʻaho. Pea neongo pe ko e hā ha potu ʻoku ou ʻalu ai, pe ko ha ngāue ʻoku ou fai, ʻio, ʻoku taau pē mo koe Sīsū. Fakafetaʻi foki he ʻaho fakakoloa ko eni, ko ʻeku ʻilo naʻa ke fili au. Pea ʻoku ou fakamālō ai ʻEiki, siʻo manatua au, mo ke fie fili ʻa e angahala ko au. Pea ko e pole ai pē ia ʻeku moʻui Sīsū, ke liliu ʻeku moʻui ke taau mo e tokotaha kuo fili he ʻAfiona. ʻAki ʻa e langa maʻu pē hoku fatu ke fai meesi, angaʻofa, mo e fakaʻakiʻakimui, anga kātaki, mo anga mokomoko. Fakamālō atu Sīsū siʻo fili ʻa e angahala ko au. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ko e uki mo e fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo he ʻaho ko eni, ʻa hono fakamahino ko kitaua ko e fili ʻe he ʻOtua. Ko ʻene fili eni ʻa kitaua ʻa ʻene foaki hono ʻAlo ke pekia pea toetuʻu, ke haofaki koe mo au mei he vanu ʻo e angahala mo e mate taʻengata. Ko ʻene fili eni kitaua, pea ʻoku tonu ke tau ongoʻi ai ʻa ʻetau monūʻia, ʻetau tupu ko e angahala, ʻo ʻikai haʻatau fakafeangai ʻe taha mate ʻe hōifua ki ai ʻa e ʻEiki, ka ne kei ala mai pē, fusi hake kitautolu. ʻIo, moʻoni ai ʻa e lau ʻa e punake, naʻa ne fehiʻa ke mate ha taha ʻi heʻene angahala. Pea ko e fakaʻamu ia maʻa kitautolu he ʻaho ni, ke fai ʻo ngali mo e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua, ʻaki ʻetau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fai ʻa ʻene fekau, liliu ʻetau tōʻonga moʻui ke taau mo hono finangalo. Fiemaʻu ia ke langa maʻu pē hotau fatu ke ʻofa, fai meesi, moʻui ia ke ʻofa, fakatōkilalo, fakaʻakiʻakimui, faʻa anga mokomoko mo faʻa kātaki. Ko e ngaahi fua ia ʻo e Laumālie ʻoku tonu ke uho heʻetau moʻui, he ko e kakai kitautolu kuo fili he ʻEiki. Ko eni kuo folofola tonu mai hotau ʻEiki naʻa ne fili kitaua. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ta fai ʻo taau mo e kakai kuo fili he ʻOtua, fiemaʻu ia he ʻaho ni ke huʻihuʻi e ngaahi fakamamafa ko ia, liliu ʻetau tōʻonga moʻui, kae hōifua mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Manatuʻi, talaange maʻu pē ki he ʻEiki, ke ta ō pē mo koe Sīsū, pea mālō siʻo fili au. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.